Tòisichidh sinn air adhradh follaiseach an Tighearna ann a bhith a' leughadh a chum a h-aon às a' chòigeamh Salm thar an fhichead, aig an treas rann. Còigeamh Salm thar an fhichead, aig an treas rann. Deasaich do chlaidheamh air do leis, O thusa ghaisgich mhòir, led chumhachd is led mhòralachd, le greannachas is glòir. Bhrìgh fìrinn, suairceas agus ceart, marcaich gu buadhach àrd, is nithean uabhair teagasgaidh do dheas làimh dhut gach àit. Rachadh do shaighdeadh geur gu crìch gach easgaraid an rìgh. Tre sin im phoball tuitidh fodha, is nì air leat an claoidh. Ceithir rainn bhon an treas rann às a' chòigeamh Salm thar an fhichead. Deasaich do chlaidheamh air do leis, O thusa ghaisgich mhòir. Deasaich do chlaidheamh den chlaidheamh. Gu sìorraidh tha. Cuiridh sinn air ainm an Tighearna. Aon Triùin Naomh agus uile-bheannaichte, deònaich dhuinne, air a' mhadainn sa saor son a bhith a' cruinneachadh mar seo nad ainm, gum bi frithealadh do Spioraid oirnn, ach gum bi sinn a' dèanamh adhradh dhutsa, a bhiodh a' cur glòir ort agus a chum buannachd dhar n-anam. Agus tha sinn ag aideachadh ann an ullmhachd ad sheirbheis agus ar n-adhradh, ar n-eucomasan air a bhith toirt an glòir agus an urram sin dhutsa, is cuidh fòs gad ainm, às eugmhais gum bi treòrachadh agus cuideachadh do Spioraid fhèin oirnn, oir às eugmhais sin chan eil comas againn nì sam bith a dhèanamh, agus mholaidh sinn thu, airson gu bheil sinn air ar misneachadh gu bhith ag iarraidh do Spioraid air an latha-sa, oir tha thu a' cur nar cuimhne nad fhìrinn gu bheil thu nas ullamh air a bhith a' com-pàirteachadh do Spioraid rinn na tha sinne air a bhith ga iarraidh, agus gun deònaich thu mar sin gum bi gach anam againn air a fiosrachadh air dhòigh agus gum bi Spiorad nan gràs agus nan achaine air a bhuileachadh oirnne ann an tomhas saidhbhir air an latha-sa, gu bhith a' togail ar n-anam suas gad ionnsaigh fhèin, a' cur a' ghlòir ort, agus gum bi sinn a' sleuchdadh air glùinean ar n-anam, dèanamh adhradh dhut, a bhiodh a' chum cliù glòir do ghràis. Gum bi sinn air ar faotainn mar a bha neach eile air do latha às an Spiorad, agus gum bi thu a' nochdadh dhuinn glòir ullachaidh an t-soisgeil, mar a tha sin air fhoillseachadh nad aon-ghin Mhic, gum bi buaidh aige air ar cridheachan, a bheireadh oirnn a bhith a' dèanamh gàirdeachas annad fhèin, a' tighinn ann an irioslachd cridhe agus inntinn, gu bhith ag aideachadh cho fada ceàrr agus a tha sinn air an eucoir againn a bhith. Oir ann am fianais do ghlòir agus do naomhachd, 's fheudar dhuinne, mar aon eile a tha sinn air ar fiosrachadh le do Spiorad, a bhith ag aideachadh gur e a th' annainn creutairean aig a bheil bilean neòghlan agus ar còmhnaidh am measg a leithid sin. Ach moladh bi bhuan dhut airson gur ann airson a leithid sin a rinn thu fhèin ullachadh ann am math do ghràidh, agus gun d' fhosgail thu tobar dha t-aoibhinn agus dha luchd-àiteachaidh Ierusalem, airson a bhith glanadh neòghlain agus peacadh air falbh, agus gum bi sinn a' saothair air a' mhadainn-sa a' toirt ùrachadh dha guth na fìrinn, a tha a' labhairt rinn à saothair thugaibh ann an uime sin tagramaid ri chèile, deir an Tighearna, ged a bhiodh ar peacaidhean mar an sgàrlaid, bidh iad geal mar shnag, ged a bhiodh iad mar a' chorcair, bidh iad mar an olann ghil. Agus deònaich gum bi sinn a' tighinn às an ola a-mach a dh'ionnsaigh na tobair a th' ann an sin, gum bi sinn tro chreideamh a' faicinn Uan Dè a tha a' toirt air falbh peacaidh an t-saoghail, agus deònaich gum biodh mothachadh againn air ann an tomhas a bheireadh buaidh cheart air ar cridheachan, air gràdh Dhè ann an Ìosa Crìosd, gum bi sinn ann am fìrinn ag ràdh mar aon eile, seo far an robh gràdh, cha b' e gun ghràdhaich sinn thusa, ach gun ghràdhaich thusa sinn an toiseach, agus gun chuir thu Duine do Mhic gu bhith na ìobairt-rèitich airson ar peacannan. Deònaich do bheannachd a bhith againn ga shealbhachadh ann an làrach nan nithean glòrmhor a th' ann an sin, agus deònaich gum bi sinn air dèanamh taingeil airson a' fhreastail a tha a' toirt dhuinne cothrom air a bhith coinneachadh mar a tha sinn a' coinneachadh, le saorsa shìobhalta, gu bhith dèanamh adhradh dhutsa a rèir mar a tha sinn a' creidsinn a tha an fhìrinn ag agairt oirnn, agus air a tha na cothroman a th' ann an sin air an àicheadh air muinntir eile, thoir dhuinne gum bi sinn ga ceannach na h-aimsir oir tha na làithean olc. Gum bi sinn a' dèanamh feum dha na cothroman a tha air am buileachadh oirnn, agus gum bi iad nam moltradh beatha chum beatha dhuinn, agus nach ann nam moltradh bàis a chum bàis, oir ann an cùrsa ar beatha tha e fìor nach bi an cothrom a th' ann an seo air a bhuileachadh oirnn aig a h-uile àm, agus mar sin guidhidh sinn gràs gu bhith dèanamh feum dha na cothroman, agus gum bi glòir agad fhèin ga fhaighinn às a' frithealadh a tha thu a' dèanamh oirnn, agus deònaich gum bi thu a' toirt dhuinn gràs gu bhith cuimhneachadh air d' eaglais air am bheil na cothroman a th' ann an seo air àicheadh. An fheadhainn sin air am bheil na cothroman air àicheadh tro gheur-leanmhainn agus tron ìsleachd fhèin dhan an fhìrinn, gum bi iad a' dèanamh grèim air do dhealbhan, agus gum bi iad a' gabhail ris gur beannaichte iad a tha air an geur-leanmhainn air sgàth na fìreantachd. Deònaich gum bi do chumail suas do fhrithealadh, do chomhfhurtachd aca ga mhealtainn nan ainm air an là-sa, agus gum bi Dia na sìth, a thug Ìosa Crìosd air ais a-rithist bho na mairbh, a' frithealadh ort agus a' treòrachadh an aire agus an inntinn gad ionnsaigh fhèin, gu bhith dèanamh grèim ort agus ag àrdachadh annad, na mar an cuspair sin fo bheil e eu-comasach dha cumhachd nan neach sam bith innealachadh, agus gum bi neart agus treòir air a chur thuca tràth às do theampall fhèin. Deònaich gràs dhaibhsan a tha air am bacadh bho bhith coinneachadh maille rinn air an là-sa a bhuineas dhan a' choitheanal, tro thrioblaid a dh'fhaodas a bhith na lùib. Deònaich fhèin a bhith ga comhfhurtachadh agus gan cuideachadh, a leigheas na tha tinn agus gan aiseag a-rithist a chum slàinte mar a bhios sin rèir do thoil. 'S naomhaich, tha sinn a' guidhe ort, do dhèilginn riuthasan agus rinne, ach am biodh iad nam meadhanan agus nan cladhan, às am bi sinn a' cur aithne ort fhèin agus air d' fhoghainteachd, airson a bhith coinneachadh agus a' cuideachadh ri do shluagh, às gach suidheachadh às am bi iad. Deònaich gràs a-nis gu bhith guidhe gum bi thu gad nochdadh fhèin dhuinn às a' mheadhan a th' ann an seo, gum bi sinn ag amharc riutsa mar an cuspair a tha comasach air dèanamh air ar son fada os cionn na 's aithne dhuinn iarraidh no smaoineachadh, 's gum bi cùrsa rèidh aig d' fhacal dhuinn air an là-sa nar meadhan, agus d' ainm air a ghlòrachadh, gum biodh do shluagh air an togail suas, air an neartachadh nan creideamh ro-naomh, agus gum biodh na tha aineolach ort air am biorachadh nan cridhean, air dhòigh agus gum biodh iad a' dèanamh gnothach riut agus a' glaodhaich, dè nì sinn ach gum bi sinn air ar teàrnadh. Agus sinn a' guidhe gum bi thu a' beannachadh am facal a bhios a' dol an cèill agus air a chur an cèill an seo, bho Shàbaid gu Sàbaid, bho sheachdain gu seachdain. Bi fhèin pàirt-làmhach do sheirbheiseach a tha os cionn a' choitheanail ann an nithean naomh, soirbhich leis an seo agus far a bheil e a' saothrachadh air an latha-sa agus far am bi e a' saothrachadh nad ainm aig gach àm. Gum bi thu fhèin a' cur leis agus a' toirt dha a bhith a' faicinn nach eil a shaothar dìomhain anns an Tighearna. Beannaich agus cùm suas na tha ga chuideachadh anns an t-soisgeul, agus a tha a' cumail suas a làmhan uaigneach agus follaiseach, gum bi iad le chèile a' faicinn nach eil a saothar dìomhain anns an Tighearna, agus gum bi nithean mòra air a dhèanamh ann an ainm do Leanabh Naoimh Ìosa. Cuimhnich oirnn mar eaglais agus cuimhnich oirnn mar rìoghachd, anns na làithean neulach agus dorch deònaich gum bi gràs air a fhrithealadh air na tha ann an ùghdarras os ar cionn, an riaghaltas, am banrigh agus an taigh rìoghail, gum bi thu fhèin a' buileachadh orra gràs ach gum bi iad a' toirt an àite sin dhutsa air a bheil thu airidh, gum bi iad ag aithneachadh iad fhèin nan daoine meata agus a' creidsinn gur e fìreantachd a-mhàin a dh'àrdaicheas cinneach, agus gum bi iad a' cur an còmhradh riutsa. Ghuidh sinn gum bi thu a' pilleadh air cùl innleachdan an nàmhaid, agus gum bi thu a' toirt sìth agus rèite a dh'ionnsaigh ar rìoghachd agus rìoghachdan an domhain, agus gum bi soisgeul saor-ghràs Dhè a' faighinn cùrsa air aghaidh agus air a ghlòrachadh ann am measg dhùthaich agus cinneach air an latha-sa. 'S na h-uile sinn a' guidhe maille ri mathanas nar peacaidhean, 's ann an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal na fìrinn mar a gheibh sinn sin sgrìobhte ann an Soisgeul Chrìosd a rèir Mharcais agus an 5mh caibideil. The Gospel of Christ according to Saint Mark, chapter 5. Leughaidh bho thoiseach na caibideil. Agus thàinig iad gu taobh eile na mara, gu dùthaich nan Gadarach. Agus an uair a chaidh e a-mach às an luing air ball, thachair air às na h-àite amhlaidh duine anns an robh spiorad neòghlan, aig an robh a chòmhnaidh sna h-àitean amhlaidh, agus cha b' urrainn neach air bith a cheangal eadhon le slabhraidh. Agus chaidh a cheangal gu tric le ceanglaibh agus slabhraidhean, agus tharraing e na slabhraidhean às a chèile, agus mhìn-bhris e na ceanglan, agus cha b' urrainn duine sam bith a cheannsachadh. Agus bha e an-gnàth a latha agus a dh'oidhche sna beanntaibh agus sna h-ionadaibh amhlaidh, a' glaodhaich agus ga ghearradh fèin le clachan. Ach an uair a chunnaic e Ìosa fad uaithe, ruith e agus leig e dha. Agus ghlaodhaich e le guth mòr agus thuirt e, Ciod mo ghnothaich-sa riut, Ìosa, a Mhic an Dè as ro-àirde? Tha mi a' cur ort à uchd Dhè gun mo phianadh. Oir thuirt e ris, Thig a-mach às an duine, a spiorad neòghlan. Agus dh'fhiosraich e dheth, Ciod as ainm dhut? Agus fhreagair esan ag ràdh, Legion as ainm dhomh, oir tha sinn mòran ann. Agus ghuidh e gu ro gheur air gun e ga chur a-mach às an dùthaich sin. Agus bha treud mhòr mhuc an sin ag ionaltram thairis don bheinn. Agus ghuidh na deamhain uile air, ag ràdh, Cuir sinn a dh'ionnsaigh nam muc, chum gun rachamaid a-steach annta. Agus air ball thug Ìosa cead dhaibh. Agus air dol a-mach do na spioradan neòghlan, chaidh iad a-staigh anns na mucan, agus ruith an treud sìos gu dian le àite cas don fhairge, bha iad mu thimcheall 2000, agus thachdadh iad san fhairge. Agus theich iadsan a bha ag ionaltradh nam muc, agus dh'innis iad sin araon anns a' bhaile agus anns an tìr. Agus chaidh iad a-mach a dh'fhaicinn ciod an nì a do thachair. Agus thàinig iad chum Ìosa agus chunnaic iad an tì anns an robh an deamhan, agus aig an robh an legion na shuidhe, agus aodach uime agus a chiall aige, agus ghabh iad eagal. Agus dh'innis iadsan a chunnaic e dhaibh cionnas a thachair don tì anns an robh an deamhan, agus mu thimcheall nam muc. Agus thòisich iad ri guidhe air imeachd a-mach às an crìoch. Agus air dha dol a-staigh san long, ghuidh an t-eansan ro an fheadhainn air gum faodadh e bhith maille ris. Gidheadh cha do leig Ìosa leis, ach thuirt e ris, Imich dhachaigh, ionnsaigh do mhuinntir, agus innis dhaibh meud nan nithean a rinn an Tighearna dhut, agus gun rinn e tròcair ort. Agus dh'imich esan, agus thòisich e ri cur an cèill ann an Decapolis meud nan nithean a rinn Ìosa dha, agus ghabh iad iongantas uile. Gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn a bhith a' leughadh a' chuibhreann sin dha fhìrinn, agus dha ainm gu robh a h-uile cliù. Leughaidh sinn a-rithist a' chalm fhèin às an t-seachdamh Salm thar a' 25. Seachdamh Salm thar a' 25. Psalm 107. Agus a' leughadh aig a' 15mh rann. O b' fheàrr gum moladh daoine Dia airson a mhaitheas chaoin, 's airson a bheartaibh iongantach rinne e do chlann nan daoine. Chionn gun do bhriseadh leis le nart na geatan prais gu lèir, na stapail iarainn is na crainn sgaoil esan às a chèill. Bha amadan len cron 's len loc fo àmhghar goirt an sàs. Bha an anam gabhail gràin don bhiadh 's iad lùdadh orra bàs. Ghlaodh iad an sin ri Dia nam feum, dh'fhuasgail on teinn gu grad. Le fhacal rinn e slànachadh, is shaor on sgrios air fad. Na ceithir rainn bhon a' 15mh rann às an t-seachdamh Salm thar a' 25, O b' fheàrr gum moladh daoine Dia airson a mhaitheas chaoin. O b' fheàrr gum Nis ann an sùil ri cuideachadh an Tighearna, dh'iarrainn ar n-aire threòrachadh an-diugh a dheidhinn, 's e briathran a gheibh sinn às a' chaibideil a leugh sinn. Soisgeul Chrìosd a rèir Mharc agus an 5mh caibideil. Faodaidh sinn leughadh a-rithist an 15mh rann, an 18mh rann agus an 19mh rann. Agus thàinig iad a chum Ìosa, agus chunnaic iad an tì anns an robh an deamhan, agus aig an robh an legion na shuidhe, agus aodach uime, agus a chiall aige, agus ghabh iad eagal. Agus air dol a-staigh san long, ghuidh an tì anns an robh an deamhan air gum faodadh e bhith maille ris. Gidheadh cha do leig Ìosa leis, ach thuirt e ris, Imich dhachaigh a dh'ionnsaigh do mhuinntir, agus innis dhaibh meud nan nithean a rinn an Tighearna dhut, agus gun rinn e tròcair ort. Agus ann a bhith a' sealltainn ri na briathran a th' ann an seo, dh'iarrainn ar n-aire threòrachadh an toiseach a dh'ionnsaigh an atharrachadh a thàinig air an duine a bh' ann an seo, bhon an nì a bha a dh'ionnsaigh an nì a bha a-nise a thàinig e gu bhith. Agus an cuspair tron tàinig an atharrachadh a bh' ann an seo air. Agus cho math ri sin, dh'fhaodadh sinn amharc cuideachd anns an dàrna h-àite ri buaidh na h-atharrachaidh a thàinig air an duine-sa. Fhuaradh e le aodach uime agus a chiall aige, agus bha e sireadh a' fuireach ann an cuideachd Ìosa. Agus faodaidh sinn cuideachd anns an treas àite amharc air dleastanas na h-atharrachaidh a thàinig air an duine seo, mar a tha sinne air a thoirt far comhair anns an 19mh rann. Gidheadh cha do leig Ìosa leis, ach thuirt e ris, Imich dhachaigh a dh'ionnsaigh do mhuinntir, agus innis dhaibh meud nan nithean a rinn an Tighearna dhut, agus gun rinn e tròcair ort. Nise, tha fhios agam gu bheil raoin mhòr ann an sin, ach air a bhith an ùine an àirde mar a ruith sinn a-mach aiste, sguiridh sinn. Agus anns an toiseach agus an dol a-mach, faodaidh sinn a thoirt far comhair nì a tha coitcheann ann am measg dhaoine, gu sònraichte luchd-sgrìobhaidh agus bàirdean, ma tha iad son cleachdaidhean sam bith a th' ann am measg an t-sluaigh atharrachaidh, agus cleachdaidhean agus beachdan a dh'fhaodadh iadsan a bhith a' smaoineachadh a tha a' toirt dochar ann am meadhan an t-sluaigh, bidh iad a' dèanamh an nì a th' ann an sin nas miosa na tha air a bhios iad ag òraid. Ach am bi iad a' brosnachadh an t-sluaigh gu bhith ag èirigh an aghaidh nam beachdan a tha iad fhèin a' smaoineachadh a tha a' toirt dochair dhan ionnsaigh agus a tha cronail dhaibh. Ach tha sinne anns a' choiteann, air a bhith sinn ag amharc air a' pheacadh 's ann a tha sinn a' feuchainn ri bòidheachd air choreigin a chur air, a dhèanamh nas brèagha no nas neo-chronail na tha e ann am fìrinn. Ach tha Crìosd anns an fhacal, tha e a' toirt far comhair nithean mar a tha iad ann am fìrinn. Agus tha mar gum biodh anns an ionad a th' ann an seo agus leis a' mhìorbhail a chaidh obrachadh leis ann an seo, a' toirt air falbh a' bhrèaghachd a th' ann an sin a dh'fhaodadh sinne a bhith ag oidhirpeachadh a bhith a' cur air a' pheacadh, agus a' sgaoileadh na cùirtearan fo chèile ach am faic sinn a-steach a dh'ionnsaigh cridhe na cùis agus cho cronail agus a tha am peacadh dhuinn. Agus tha an eisimpleir a th' ann an seo, saoilidh sinn gur e eisimpleir a th' ann aig an duine às an robh Legion, tha e fada nas fhaisge air staid às a bheil a h-uile duine againn gu nàdarra na tha sinn ullamh air a bhith a' gabhail ris. Chì sinn Crìosd ann an àite eile a' labhairt ri luchd-adhraidh, daoine a bha cleachdte air a bhith a' dol suas a dhèanamh adhradh dhan an Tighearna dhan an teampall, dham aithne an fhìrinn agus a bha eòlach anns an lagh, agus iad dhan a' bheachd gun robh iad fhèin nan daoine sònraichte diadhaidh, nan daoine aig an robh eòlas mòr air inntinn Dhè agus air facal Dhè. Agus anns an 8mh caibideil ann an Soisgeul Chrìosd a rèir Eòin, gheibh sinn Crìosd a' labhairt riutha air an dòigh seo. Tha sibhse, tha e ag ràdh, a' dèanamh obair ur n-athar fhèin. An sin thuirt iad ris, Cha do rugadh an strìopachadh sinne, tha aon athair againn, eadhon Dia. An sin thuirt Ìosa riutha, Nam b' e Dia ur n-athair, ghràdhaicheadh sibh mise, oir chaidh mise a-mach agus thàinig mi o Dhia, agus cha tàinig mi uam fhèin, ach chuir esan uaithe mi. Carson nach eil sibhse a' tuigsinn mo chòmhraidh? Do bhrìgh nach urrainn sibh èisteachd rim fhacal. Agus 's e seo cridhe na cùise. Tha sibhse o bhur n-athair an diabhal, agus is iad ana-miannan ur n-athar agus is toil leibhse a dhèanamh. Bha esan na mhurtair o thùs, agus cha do dh'fhan esan san fhìrinn, a chionn nach eil fìrinn ann. Nuair a labhras e breug, is ann uaithe fhèin a tha e a' labhairt, oir is breugaire e agus is athair na breige e. Agus do bhrìgh gu bheil mise ag innse dhuibh na fìrinn, chan eil sibhse gam chreidsinn. Agus 's e seo an nì a bha a' toirt gu soilleir, an dàimh às an robh iad ris an diabhal, agus nach robh iad idir às an dàimh sin ri Dia a bha iad fhèin a' smaoineachadh. Thuirt iad, 's e ar n-aon athair Dia. 'S e sin ar n-athair-ne, ach thuirt esan riuthasan, chan e, chan ann mar sin a tha e idir. Tha sibhse o ur n-athair an diabhal. Agus 's e seo a rinn soilleir gun robh iad fo nan athair an diabhal agus nach ann o Dhia, nach robh iad ag èisteachd ri fhacal, nach robh iad a' toirt aithris. Agus saoilidh sinn gu bheil an eisimpleir a th' ann an seo leis an duine às an robh Legion gu math nas fhaisge air ar staid gu nàdarrach na tha sinn deònach air a bhith a' gabhail ris. Agus dh'fhaodadh sinn an dèidh sin, 's e seo glòir an t-soisgeil gun rinn Dia ullachadh airson ar cur saor fo na geanglaichean às an robh sinn air ar cumail agus às a bheil sinn air ar cumail. Le nàmhaid ar n-anam, le eascaraid nam bràithrean, leis an t-Sàtan agus leis gach anam leis a bheil e air ar toirt fo ar comhair às an fhìrinn. 'S e a th' ann anaman a tha a' toirt dhuinn an aire dhuinn cho cronail agus a tha e dhuinn. Agus anns a' chiad àite faodaidh sinn amharc air an staid a dh'ionnsaigh a thug am braighdeanas às an robh an duine, an staid a dh'ionnsaigh a thug am braighdeanas sin e. Agus tha e ag innse dhuinn gun robh an duine sa, agus an uair a chaidh Ìosa a-mach às an luing air ball, thachair air às an àite amhlaidh duine às an robh spiorad neòil ann agus aig an robh còmhnaidh sna h-àiteachan amhlaidh. Agus chì sinn cho mì-nàdarrach agus a bha seòrsa beatha a bha an duine sa a' cleachdadh. Chaidh an duine a chruthachadh ach am biodh co-chomann aige. Co-chomann aige ri Dia agus co-chomann aige ris na creutairean sin a chruthaich Dia na ìomhaigh fhèin air an talamh. Agus gum biodh blàths agus carthannas agus gum biodh gràdh ga fhoillseachadh eadar aon a chèile anns a' cho-chomann a bh' ann an sin. Ach nuair a tha an diabhal a' gabhail còir agus a' tighinn a-steach a riaghladh ann am beatha duine, agus 's e sin a ghabh àite, nuair a rinn sinn ar-a-mach ann an aghaidh Dhè, mar a tha am fàidh a' toirt far comhair, thèig sinn asainn tobar nan uisgeachan beò, agus chlòimh sinn dhuinn fhìn sluic eu-dìonach, sluic eu-dìonach nach glèidheadh uisge air bith. Agus rinn sinn raoin, chan ann dhan an Dia beò agus fìor, chan ann dhan a' chuspair sin far an robh beatha gu bhith againn ga shealbhachadh, agus co-chomann agus sòlas, ach rinn sinn raoin a bha mì-nàdarrach, agus tha air a chòrr mar gum biodh ann an seo gu follais, leis an eisimpleir a tha facal na fìrinn a' toirt far comhair agus anns an àite sin anns an robh an duine-sa a' gabhail còmhnaidh. Bha e a' gabhail còmhnaidh anns na h-àiteachan amhlaidh, far an robh na mairbh. Agus saoilidh sinn nam biodh an t-Abstol Pòl a' dol a chur a bhriathran fhèin air seo, 's e mar a tha sgrìobhte againn ann an litir Phòil a chum nan Ephèsianach, agus an dàrna caibideil. Sibhse a bheothaich e, a bha marbh ann an euceartan agus ann am peacaidh. Sin an fheadhainn, an seòrsa caitheamh-beatha a bh' aca roimhe seo, air an riaghladh le uachdaran an t-saoghail seo, an spiorad a bha a-nis a' gabhail còmhnaidh ann an clann na h-eas-ùmhlachd. Tha seo fìor mar timcheall uile, mì-nàdarrach, cur dealachadh eadar sinn fhìn agus Dia, agus a' cur dealachadh eadar sinn fhìn agus ar co-chreutairean. Mura h-eil Spiorad Dhè a' gabhail còmhnaidh oirnn agus annainn, a dh'aindeoin dè an dàimh agus anns am faodadh sinn a bhith ri ar co-chreutairean eadhon an fheadhainn as dlùithe dhuinn, chan eil an dàimh sin ceart no buannachdail às eugmhais gum bi e cuimseachadh air gum bi co-chomann againn ris a' bheò, co-chomann ris an Dia beò agus fìor. Agus tha e mì-nàdarrach mar sin an nì a tha am peacadh agus buaidh an diabhail a' toirt a-steach a bheatha creutairean mar a tha sinne. Mì-nàdarrach. Ag iarraidh cuideachd far nach robh cuideachd ann. Agus chan e a-mhàin gun robh e mì-nàdarrach, ach bha e mì-reusanta. Bhuilich Dia buadhan inntinn, buadhan anam agus corp air creutairean, ach am biodh iad air an cleachdadh a chum buannachd dhaibh fhèin agus glòir do Dhia. Ach nuair a tha sinne air ar riaghladh le nàmhaid ar n-anam, agus air ar riaghladh leis a' pheacadh, tha sinne a' dèanamh mì-bhuileachadh air na buadhan sin a thug Dia dhuinn. Tha cùrsa ar beatha mì-reusanta agus cho calltach dhuinn fhìn. Agus 's dìomhain dhuinn a bhith a' feuchainn ri mar gum biodh cur air leth dè a bhuineas dhuinn fhìn dhan an nì a th' ann an seo no dè bhuineas dhan an nàmhaid. Tha fhios againn nuair a rinn sinn ar-a-mach ann an aghaidh Dhè, gun tug Dia breith mar bhritheamh air an duine, air dhòigh agus gun robh e air a thoirt seachad dhan a' pheacadh, agus gun tàinig e gu bhith fo riaghladh agus ùghdarras mar gum biodh nàmhaid anam. Agus chan eil e comasach dhuinne, ann an nìomhaireachd a gnè bith anns a bheil sinn, gealachadh a chur os comhair is carach an diabhail no sinn fhìn, ris na cleachdaidhean gu bheil sinn a' tuiteam, a tha an aghaidh Dhè. Tha e cinnteach gu bheil sinn fhìn cunntachail air a shon, agus gur e sinne a tha gu bhith cunntachail air a shon air a' cheann mu dheireadh. Ach 's ann an làrach gun robh sinn ar a-mach ann an aghaidh Dhè, a tha sinn beò beatha cho mì-reusanta, agus a tha sinn anns an t-saoghal a th' ann an seo a' caitheamh ar n-anam agus ar cuid ann an dòigh a tha cho calltach dhuinn fhìn, agus mura h-eil Dia ann am meadhan ar beatha, agus mura h-eil e fhèin an àite sin, agus mura h-eil sinn a' toirt ar buill gu bhith na sheirbheiseach dha, chan eil sinn beò ach beatha mì-reusanta agus calltach. Faodaidh sinn sinn fhèin a chur taobh ri taobh ris a' chuspair a th' ann an seo a tha an fhìrinn a' toirt bho ar comhair. Ge bith dè cho gràineil agus a dh'fhaodas sinn a bhith a' smaoineachadh a tha a' bheatha a th' ann an seo, 's e seo an fhìrinn, mar a tha mi. 'S e seo an t-seirbheis anns a bheil sinn. 'S e seo cho mì-reusanta agus a tha ar beatha agus ar caitheamh-beatha. Agus chan e a-mhàin gun robh seo mì-nàdarrach, mì-reusanta, ach bha e cuideachd eu-ceannsachail dha duine sam bith. Chì sinn gur e seo an iomradh a tha an fhìrinn a' toirt air an duine-sa. Agus chaidh e a cheangal gu tric le geamhlan agus le slabhraidhean, agus tharraing e na slabhraidhean às a chèile, agus bhìn bhris e na geamhlan, agus cha b' urrainn duine sam bith a cheannsachadh. Bha e comasach dha duine làmh a chur às a' chùis a bh' ann an seo. Chan eil fhathast comas aig eaglais no aig daoine, aig ministearan no aig èildearan, daoine mar a tha sinn ann a chur saor bhon a' bhraighdeanas anns a bheil sinn agus bhon a' bhuaidh a th' aig an diabhal air ar cridheachan. A dh'aindeoin dè cho dùrachdach agus a lùigeas sinn gum bi sinn a' gabhail àite, agus a dh'aindeoin dè na h-innleachdan air a bheil sinn a' cur eòlas, a dh'aindeoin dè an eòlas a th' aig feallsanaich no aig riaghaltas no aig cuspair sam bith eile, 's e seo nì nach eil e comasach dhaibh a dhèanamh. Chan eil e comasach dhaibh ceannsachadh daoine mar a tha sinn ann a tha fo riaghladh an diabhail agus a' pheacaidh. Agus tha, do bhrìgh sin, nach eil e comasach dhaibh, ge bith dè an eòlas a th' aig dlighean air gach eucail a dh'fheumas agus a tha air ar cuirp agus as urrainn dhaibh leigheas fhaighinn dha na nithean a th' ann an sin. Gidheadh, chan eil e comasach dhaibh an nì a th' ann an seo a dhèanamh, nì as feumaile a th' ann, gum bi duine a' tighinn fo bhuaidh gràis, air a chur saor bho na slabhraidhean sin anns a bheil e air a ghleidheadh, agus air a bhith a' tighinn gu bhith a' cur eòlas air an aon chuspair gum bi e comasach ceannsachd a chur air. 'S chan e a-mhàin gu bheil seo an nì-sa mì-nàdarrach, mì-reusanta agus do-cheannsachail dha daoine, ach tha e cuideachd fèin-sgriosail. Bha an duine-sa, 's e seo an nì a bha e a' dèanamh. Tha e ag innse dhuinn gun robh e an seo, agus bha e an-àirde a latha agus a dh'oidhche sna beanntan agus sna h-ionadaibh amhlaidh, a' glaodhaich agus ga ghearradh fhèin le clacha. Tha a' bheatha a th' ann an seo fèin-sgriosail, calltach, agus dh'fhaodadh gu bheil ann an seo againn dealbh nas fheàrr na tha sinn a' gabhail a-steach air a' chrìoch sin a tha gu bhith aig an duine ann-diadhaidh. Dealbh mar gum biodh air a thoirt fo ar comhair ann am briathran agus air dhòigh anns a bheil e comasach dhar n-inntinn a ghabhail a-steach, oir tha an fhìrinn a' toirt fo ar comhair gur e àite-còmhnaidh na daoine mì-dhiadhaidh fa-dheòidh, gur e an crìoch dheireannach a bhith air an ceangal suas às an àite sin a chaidh ullachadh dhan an diabhal agus a chuid ainglean. Crìoch eaglaidh. Crìoch a tha gu bhith na adhbhar nàire dhaibh gu sìorraidh, agus na adhbhar dhoilgheas agus bròn. Agus tha an duine anns a' bheatha ann an seo air an t-slighe sin a tha treòrachadh a dh'ionnsaigh sgrios. Slighe leathann, mòran ag imeachd oirre, furasta gu leòr dhuinn a dhol gar tomhas fhìn ri cuid eile oirre, agus nuair a bhios sinn gar tomhas fhìn ri cuid eile oirre, agus gu bheil iad nas miosa na sinn fhìn, tha e cho furasta dhuinn bhith gar dèanamh fhìn cho brèagha agus cho freagarrach rin taobh. Ach anam, na bi gad mheas fhèin no do thomhas fhèin ri duine sam bith eile, ach am bi thu a' lorg a-mach cò thu, agus cho mì-nàdarrach agus cho fèin-sgriosail agus a tha do bheatha, thig a dh'ionnsaigh sgàthan na fìrinn. Seo far a bheil do dhealbh air a thogail le cuspair gu nach eil e comasach breug innse dhut, agus 's e seo crìoch an duine mì-dhiadhaidh, a tha fo bhuaidh nàmhaid anam, tha air slighe a tha treòrachadh a dh'ionnsaigh sgrios. Bha e ann an staid uabhasach, staid dhuilich, agus staid a bha cho mì-nàdarrach, mì-reusanach, agus an taobh a-muigh cuideachadh sam bith a thigeadh ga ionnsaigh fo dhuine. Dh'aindeoin dè mar a dh'fheuch iad air a seo a dhèanamh, bha e eu-comasach dhaibh. Ach bha aon nì na fhàbhar. Agus tha aon nì nad fhàbhar-sa mar an ceudna. Às bith dè cho fada às, às bith dè cho mì-nàdarrach, às bith dè cho mì-reusanta agus a tha do bheatha, 's e tòrr a th' ann, 's e nì iongantach a th' ann. Tha do staid gealltanach cho fad agus a tha thu ann an rùm tròcair. Gur e seo an àite anns a bheil thu a' dùrachdainn air an latha-sa. Agus gu bheil thu a' dùrachdainn ann, 's e foillseachadh a th' ann air gu bheil Dia mòr ann an tròcair agus fad-fhoighidneach. 'S e nach do dhèilig e ris an duine-sa mar a shaoil e bhith air dèiligeadh ris. Ach 's e nach do dhèilig e riutsa agus riumsa mar a bha sinn airidh, is coireach gu bheil sinn an-diugh ann an rùm tròcair. Agus tha e fìor cuideachd, ma tha sin fìor mar timcheall, gu bheil aig Dia ullachadh dhuinn, gu bheil cuspair ann an seo a tha toirt rian a-mach à mì-rian. Òrdugh às an nì sin às a bheil eas-òrdugh. Agus 's ann airson seo a dh'fhoillsich e e. Ann a bhith ag amharc air an atharrachadh, 's e bhith a' cuimseachadh gu sònraichte. 'S e seo sochair mòr searmonaichean an t-soisgeil, a bhith treòrachadh aire agus inntinn nan daoine a dh'ionnsaigh, chan ann an diabhal, ach a dh'ionnsaigh glòir a' chuspair sin a bha air a chòrd gu solas, ach am biodh e sgrios a' chuspair aig an robh cumhachd a' bhàis, gum biodh e ga chlaoidh, esan aig an robh cumhachd a' bhàis Eòin an Diabhail. Agus 's e seo an cuspair a tha sinne na fhianais air an là-sa. Chan eil ann ach cuspair a tha a' mairsinn maille rinn. Tha facal Dhè a' toirt fo ar comhair gur e seo nì a bhuineas dha Mac Dhè, Ìosa Crìosd an Slànaighear, gu bheil an nì ceudna an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh, gu bheil e cho comasach an-diugh air an nì sin a dhèanamh a rinn e an là ud, gu bheil e cheart cho comasach air sin a dhèanamh fhathast. Agus chì sinn anns na caibideilean a th' ann an seo foillseachadh air cumhachd Dhè. Tha ann an eachdraidh na fìrinn, air a bha Dia a' toirt foillseachadh air fhèin mar Dhia a bha gu bhith teàrnadh an t-sluaigh, aig a' cheart àm agus anns an robh foillseachadh mòr air a thoirt air a chumhachd gu bhith teàrnadh an t-sluaigh, bha foillseachadh mar gum biodh aig a' cheart àm air a thoirt air cumhachd an diabhail. Chì sinn seo ann an Israel a bhith gan toirt a-mach à tìr na h-Èiphit. Bha cumhachd Dhè air fhoillseachadh, agus taobh ri taobh ris cumhachd an t-Sàtain. Agus tha mar gum biodh anns an àite a th' ann an sin cumhachd Dhè a' toirt barrachd. Agus às bith dè na h-ìdleachdan a bha e comasach dhaibhsan a chleachdadh, gidheadh bha Dia agus obair Dhè, agus Maois tre chumhachd Dhè, dèanamh nithean na b' iongantaiche, agus na bu ghlòrmhoire agus na b' uabhasaiche na bha iadsan comasach air. Agus chì sinn a-rithist ann an làithean Elias, leithid sin a nochdadh a bhith ga thoirt air cumhachd Dhè, air cumhachd an nàmhaid, agus cumhachd an Tighearna a' toirt barrachd. Agus bha sin gu sònraichte fìor ann an làithean Chrìosd, agus ann am beatha agus ann am ministrealachd Chrìosd. 'S ann airson seo a chaidh fhoillseachadh, gun cloicheadh esan aig an robh cumhachd a' bhàis, Eòin an diabhail. Agus a-nise cha b' e gun robh an cumhachd-sa aig an diabhal dheth fhèin. Chan eil cumhachd sam bith aige mar chreutair ach an nì sin a tha air a cheadachadh dha le Dia. Ach air a rinn an duine ar-a-mach ann an aghaidh Dhè, thug Dia mar bhritheamh am mìn a bh' ann an seo a-mach air, gum biodh e mar gum biodh fo riaghladh a' chuspair sin dhan do rinn e roghainn air a dh'èist e ri facal an chuspair bha na bhreugadar bhon an toiseach. Agus ann an bharrachd sin bha e a' dol a leantainn fo bhuaidh. Ach bha an gealladh air a thoirt o thùs gun robh neach a' tighinn a bha a' dol a bhrùthadh ceann nan arach. Agus 's e sin gu sònraichte foillseachadh a bha air a thoirt air Crìosd na mhinistrealachd fhèin. Agus tha e fhèin ann an àite eile ag ràdh, chuir e a-mach a dheisciobail agus thill iad. Agus thug iad iomradh air gun robh na deamhain a-nise, gun robh iad umhail dhaibh agus fon cheannsachd. Thog e suas a shùilean 's rinn e gàirdeachas agus thuirt e gum faca e Sàtan mar dhealanach a' tuiteam bhon nèamh. Agus ged a bha e comasach mar Dhia an cumhachd a bh' ann an seo a thoirt fon an diabhal dheth fhèin, leis a' chumhachd a bhuineas dha mar Dhia gun nì sam bith eile, gidheadh mar eadar-mheadhanair, mar an Dia duine, agus an cuspair sin a bha a' dol a chur saor creutairean mar a tha sinn ann, fo bhuaidh nàmhaid ar n-anam, agus fo riaghaltas a' pheacaidh, dh'fheumadh e bhith air a dhèanamh ann an dòigh a bha sìnte ri buadhan naomh agus ceartas Dhè. Agus 's e seo a rinn an Slànaighear. Bha nì dho-fhaighte ann an seo gabhail a-steach an crann-ceusaidh. Tha cuimhne agad air a bha e gu na deisciobail fhàgail, agus a lìon do bhròn an cridhe. Thuirt e riutha an sin, misneachd a bhith aca, gun robh e feumail dhaibhsan gum biodh iadsan, gum biodh esan a' falbh. Oir mura falbhadh e, cha tigeadh an Spiorad Naomh gan ionnsaigh, ach air a thigeadh e, gun toireadh esan dhaibh dearg thoileachadh mu pheacadh, mu fhìreantachd agus mu bhreitheanas. Mu pheacadh do bhrìgh agus nach robh iad a' creidsinn annsan. Mu fhìreantachd do bhrìgh agus gun robh esan a' dol a dh'ionnsaigh an Athar. Agus mu bhreitheanas do bhrìgh agus gun robh uachdaran an t-saoghail-sa air a thilgeadh a-mach. 'S e seo an àite às na ghabh e còmhnaidh, air a thilg Dia a-mach e. Ghabh e mar gum biodh seilbh air an àite sin às nach robh còir aige. Thàinig e gu bhith còmhnaidh mar gum biodh agus a' sireadh suas ann am measg dhaoine air an talamh mar leòmhann beucach. Agus ghabh e còmhnaidh ann an cridhe an duine gu sònraichte. 'S e seo an claoidheadh a bha Crìosd a' dèanamh air an fheadhainn an seo. Bha Legion mar gum biodh, bha an aon a' labhairt son an uile. Agus dh'aithnich e glòir pearsa Mac Dhè, agus thuirt e ris, carson a thàinig thu gam chlaoidheadh? Agus tha an fhìrinn ag ràdh gur e seo an claoidheadh sònraichte a bh' aige, oir thuirt Crìosd ris, thig a-mach às an duine. Agus 's ann fon a' chrann-cheusaidh gu sònraichte a tha an cumhachd sa sireadh. Feumaidh gum bi e air a thilgeadh a-mach ann an dòigh às am bi riarachadh aig Dia dha fhèin às an nì sin a tha gu bhith air a dhèanamh leis. Agus labhair e air an dòigh-sa. Chì sinn gun robh cumhachd aige dha èisteachd roimhe sin às a' mhì-rian a bha taobh a-muigh dhen an duine. Bha na deisciobail ann an stòr, agus bha gaoth a' sèideadh gu doineanach. 'S bha sin na chadal le mar gum biodh anfhainneachd nan daoine a bha timcheall air. Sgìths. Ged nach robh e sgìth le thuras, mar a bhiodh diadhairean cleachdte air a bhith ag ràdh, bha e sgìth às an turas. Agus bha na h-anfhainneachdan a th' ann an seo, bha iad a' toirt buaidh air agus bha e na chadal ann an toiseach a' bhàta. Agus ghabh na deisciobail eagal, agus dh'èirich esan suas agus tha e ag innse dhuinn gun chronaich e na gaoithtean. Agus tha luchd-mìneachaidh a' cumail a-mach gur ann an làrach gun robh mar gum biodh an diabhal, gur e esan a' chumhachd a thug a' ghaoth air uachdar nan uisgeachan aig an àm sa, gur e sin as coireach gu bheil am facal air a chleachdadh gun chronaich e iad. He rebuked them. Agus bha e a' dèanamh an aon nì an seo. Chan ann idir an taobh a-muigh dhen an duine, ach an taobh a-staigh dheth. Tha e ag ràdh, thig a-mach às. 'S e seo an nì mun do rinn e fhèin fàidheadaireachd, ma dh'fhaodas sinn a chleachdadh ron a seo. An tì sin a bha a' toirt a' chreach fon an fhear làidir agus a' toirt air a' chomhfhurtachd fhliuch a dhol às. Cionnas as urrainn neach a dhol a-steach a thaigh duine làidir agus àirneis a thaighe a chreachadh, mura ceangail e air tùs an duine làidir. Agus 's e seo cuspair na glòir. Dia ann an nàdar na daonnachd. Agus glòir a dhaonnachd air a falach. Ach gidheadh, a' labhairt le ùghdarras ris an Legion a bh' ann an siud, agus ag ràdh, thig a-mach. Agus cha b' e a-mhàin gun robh e a' spùinneadh a ghlòir fodha, ga toirt air falbh, creachadh taigh an duine làidir. Bha e a' cur an inbhe an seo saor bhon a' bhraighdeanas às an uaigh. Tha e fìor nach bi uachdaranachd aige, ùghdarras aige tuilleadh air na daoine sin ris a bheil Dia ann an Crìosd a labhairt, air a tha ga slànachadh le fhacal, agus a tha a' cur dealachadh eadar an anam agus nàmhaid an anam. Tha iad nan seirbheisich dhan an t-saoghal, an diabhal agus an fheòil. Ach 's e an cuspair a th' ann an seo a tha tighinn ann an glòir, an t-ùghdarras sin a bhuineas dha, mar eadar-mheadhanair an còmhnanta, còmhnanta na rèite, agus a labhairt ris a' chuspair-sa agus ga chur saor. Agus anam seall cho fada agus a dh'fhaodas anam a dhol, a bha Dia na ghràdh air an dealachadh fo linntean na bitheantachd agus air an toirt dha Crìosd. 'S bha an duine-sa le caitheamh-beatha aige, agus nach saoil sinn anns an àite sin gu bheil misneachd air a thoirt dhuinn, gun a bhith mì-mhisneachail dha anam a tha ann an rùm tròcair, a dh'aindeoin dè cho mì-choltach agus a tha a bheatha air a roinn sìos, agus air an toirt a-steach, agus air dealachadh a chur eatarra, agus nàmhaid anam agus a chur saor. Agus dh'fhaodadh sinn gabhail ris an seo cuideachd. Nach fhaodadh sinn a bhith cho dàna agus a ràdh gu bheil chan e a-mhàin an duine air a chur saor, agus an nàmhaid air a chreachadh gu follaiseach, leithid seo ag èisteachd air a thoirt air glòir an t-Slànaigheir, air a tha an duine-sa air a spìonadh mar àindean às an losgadh, ach mar gum biodh cuideachd an nàmhaid agus an diabhal a bha air Crìosd a bhuaireadh ann an dol a-mach a mhinistrealachd a-nise, mar gum biodh aige ri aideachadh gu follaiseach glòir a' phearsa a bh' ann an seo, is aithne againn cò bha roimhe seo air a ràdh, an tusa Mac Dhè, ann an suidheachadh cho mì-choltach, agus mas tu Mac Dhè, dèan siud agus dèan seo. Ach ann an seo mar gum biodh e a' tighinn. Agus tha e ag ràdh, ghlaodh eile gu mòr agus thuirt e, ciod mo ghnothaich-sa riutsa, a Mhic Dhè as àirde? Tha mi a' cur ort à uchd Dhè gun mo phianadh, oir thuirt e ris, thig a-mach às an duine, a spiorad neòghlan. 'S e an duine a bha a' labhairt, ach 's e an diabhal a bha ga bhrosnachadh gu bhith a' labhairt. Agus 's e esan a bha a' dèanamh an fhianais an seo mar gum biodh às leth cumhachd an dorchadais. Is aithne dhomh cò thu. Ged a bha mi a' feuchainn ri teagamh a chur ann an glòir do phearsa roimhe seo, a-nise mar gum biodh e a' toirt air do thighinn, agus aideachadh ann am fianais Dhè, is tusa Mac Dhè. Chan e nach do chronaich Dia Crìosd dha na deamhain a bhith a' cur an cèill an nì a bh' ann an seo. Chì sinn sin anns an treas caibideil anns an t-soisgeul-sa fhèin. Oir cha bhuineadh sin dhaibh a bhith a' cur an cèill glòir a phearsa-sa. 'S e a bh' ann an sin nì a bha air a chur air leth ann an còmhnant na sìth, gu bhith mar oifig aig an Spiorad Naomh, a bhith a' glòrachadh a' Mhac ga fhoillseachadh dhuinne. Toirt fios dhuinn air an nì a bh' ann an seo. Ach saoilidh sinn mar gum biodh gu bheil cuideachd ann an seo aideachadh follaiseach air a thoirt às an diabhal gu bhith ag aithneachadh glòir dara pearsa na Trianaid, Mac an Tì as Àirde. Agus gan cur saor. Agus bha e air a chunntachd cuideachd. Oir tha e ag ràdh, thàinig iad a chum Ìosa agus chunnaic iad an tì anns an fhonn, agus aig an robh an Lègion na shuidhe, agus aodach uime agus a chiall aige, agus ghabh iad eagal. 'S e seo a' bhuaidh a th' aig an atharrachadh an seo air a h-uile cuspair air a bheil gràs a' saothrachadh. Cho eadar-dhealaichte agus as duit a-nis. Mì-rianail agus troimh-a-chèile ron a seo. Ach tha a-nise na shuidhe. Tha sìth air a thighinn a-steach na fhèin-fhiosrachadh. 'S e prionnsa na sìth a labhair ris. Agus 's e Dia na sìth ris a bheil ar gnothaich air an latha-sa. Agus chan eil àite eile ann às am faigh sinn sìth, ach an seo aig cosa Chrìosd. Tha e a' tighinn a-steach agus tha e a' labhairt sìth. 'S dòcha gu bheil thu a' sireadh an tì an seo, ann an rathaidean a tha cho calltach dhut fhèin. Anam, chan eil i ri faotainn ann an àite eile. 'S e seo an tì air a bheil thu a' cur feum. Sìth ri Dia tro ar Tighearna Ìosa Crìosd. Tha mòran de theagasg na fìrinn air a thoirt fo ar comhair an seo. Bidh sinn a' bruidhinn air fìreanachadh, agus air uchd-mhacachd agus air naomhachadh. Agus 's dòcha nach eil cus grèim againn co-dhiù anns an toiseach ga dhèanamh air na nithean seo. Ach ann an teagasg Chrìosd agus ann an teagasg na fìrinn, chì sinn mar gum biodh fo na nithean a th' ann an sin, ionnsaigh an cridhe, nì tha a' gabhail àite, air a tha Dia a' toirt duine agus 's e seo a tha e ga dhèanamh, ga thoirt gu ciall. Anam, ma tha thu ag iarraidh duine fhaicinn le ciall, chan eil àite eile ann às a bheil e ri fhaotainn ach ann an co-chomann an t-Slànaigheir agus ann an co-chomann Dhè. Agus tha sinn a' toirt buidheachas do Dhia gum faodadh daoine buadhan an inntinn a chall air dhòigh agus gum b' urrainn daoine a ràdh gun robh na daoine sin air am mì-chèill. Agus nach b' urrainn dhaibh an ceannsachadh mar tha còir aig daoine a bhith air an ceannsachadh. Ach aig a' cheart àm gu bheil na daoine sin ann an àireamh neo-sgaraichte ri Dia. 'S ann tre ghràs a tha sinn air ar teàrnadh. Agus às bith dè fàilligeadh a thig air buill ar cuirp no ar n-anam, chan eil an àireamh a th' ann an seo gu bhith air a chur às àite. 'S bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh gàirdeachas an sin. Chan eil fhios dè an ìre gun tig sinn às an t-saoghal-sa. Chan eil fhios dè an anfhainneachd a thig air ar cuirp no air ar n-inntinn. Ach 's e seo duine le ciall aige. Duine a tha ann an àireamh sònraichte ri Crìosd, agus a tha toileach air a bhith ann an co-chomann Chrìosd. 'S bidh e fhèin ga chòmhdach, ga chòmhdach air dhòigh agus gum bi e air a thoirt gu cùirt an Rìgh a-steach, àite aoibhneach bheir iad. Agus bidh aiste dh'obair greis is nad thugadh i chun an Rìgh. Agus 's e seo an nì a tha Dia a' dèanamh ann an Ìosa Crìosd dha peacaich ifrinn thoillteanach, dha chòmhdach agus dhan còmhdach uile le fìreantachd fear an eas-làimh. Tha e gan dèanamh freagarrach airson a dhol a-steach ann am fianais Dhè, ann an àireachd fear an eas-làimh. 'S e an eisithear fìreantachd Dhè ann an Ìosa Crìosd. Cha dèan an còrr a' chùis. Agus 's e seo mar gum biodh an duine-sa air fhaicinn a' chùisean gu spioradail, buaidh na h-atharrachaidh a thàinig air. Sìth a' lìonadh anam. Agus e air a chòmhdach, ged a bha còmhdach air, gu corporra 's gu nàdarrach, rud nach robh airson an seo. Tha còmhdach air a-nis. 'S e seo nì eile a rinn am peacadh dhuinn. Rinn e lomnochd sinn. Thug e gu soilleireachd ar nàire. Agus 's e seo an cuspair a tha a' dèanamh na deise agus ga cur umainn. Air a snìomh ann an gràdh agus le gliocas Dhè. Deise nan iomaich dath a th' ann an seo gu cinnteach. Dia a dh'ullaich i air dòigh cho cosgail ann an Ìosa Crìosd. Cur a Mhac a dh'ionnsaigh an t-saoghail. Coinneachadh cumhachdan an dorchadais agus dèanamh ball sample dhiubh tron a' chrann ud fhèin. Agus tha tòrr air a chomhartachd liathal uile glas air a labhras-sa agus am facal, cluinnidh na mairbh guth Mhic Dhè, agus an dream a chluinneas, bidh iad beò. Tog do shùilean suas a dh'ionnsaigh a' chuspair a th' ann an seo. Agus bha buaidh eile air, gun robh e ag iarraidh leantainn ann an cuideachd an t-Slànaigheir. Ach bha e ri foghlam cuideachd nach b' e idir a bhith ann an làthair a' chuspair-sa gu corporra, a bhith a' leantainn ann an co-chomann an t-Slànaigheir a bh' ann an seo. Cha robh esan gu bhith air a cheanglachadh ris an aon àite. Agus dh'fheumadh farsaingeachd a bhith air a chòrr do dh'inntinn an duine-sa mar an ceudna. Dh'iarr e rud a bha cho nàdarrach, gum fuireadh e ann an co-chomann an t-Slànaigheir. Agus air dol a-staigh san long, dh'fhuich an tì anns an robh an fheadhainn air, gum faodadh e bhith maille ris. Gu dearbh, cha do leig an Tighearna, cha do leig Ìosa leis. Chan e idir gun robh e a' dol ga ghearradh às bhon a' cho-chomann a bh' aige ris, ach bha e a' dol ga fhoghlam. Mar a bha, thug e fios dha na deisciobail an dèidh seo: Feuch, tha mise maille ribh an-dràsta gu deireadh an t-saoghail. Agus 's ann ann an neart an Tighearna, 's ann agus fo cho-chomann an t-Slànaigheir, a dh'fheumadh e dhol a-mach a choileanadh dleastanas an atharrachaidh a thàinig air. Seall an nì a thuirt e ris. Agus ma tha ur fianais gu bhith buadhach, nar dachaigh, nar coimhearsnachd, nar n-eaglais, nar tìr, às bith càit a bheil sinn, 's e seo an àite a dh'fheumas sinn a bhith a' sireadh, agus 's ann à seo a dh'fheumas sinn a bhith a' dol a-mach, ach am bi buaidh cheart aig, fo cho-chomann an t-Slànaigheir. Cha do leig e leis fuireach an sin, ach thuirt e, rach às a sin, agus imich agus innis dhaibh meud nan nithean a rinn an Tighearna dhut, agus gun rinn e tròcair ort. Agus dh'fhaodadh a-nise an duine a tha air am bheil atharrachadh nan gràs a' tighinn, agus Dia a' dèiligeadh ris mar seo, iomradh a dhèanamh air mòran a rinn Dia air a shon, agus cuimhnich gur e seo an cudrom a tha ri bhith nar fianais-ne, agus ann am fianais an eaglais. Cho tric cluinnidh sinn, anns an latha sa bheil sinn beò, na nithean a rinn daoine do Dhia, na h-oidhirpean a rinn iad, agus an obair a rinn iadsan do Dhia. Ach seall far a bheil Dia, far a bheil Crìosd a' leigeil a chudruim. Innis thusa na nithean a rinn Dia air do shon-sa. Chan e na nithean a rinn thusa air a shon-san. 'S e seo an nì a tha buannachdail. Labhram air na nithean sin a rinn mi fhèin don Rìgh, sin a thuirt an Salmaidh. Ach ann am mionaid, tha e mar gum biodh aige fhèin, agus tha e a' dèanamh iomradh air glòir a' chuspair sin. Is maise thu na clann nan aon, gràs ghòrdaidh ann am bilean. Agus 's e seo an nì air am bheil an eaglais a' dèanamh iomradh, 's bu chòir dhi a bhith a' dèanamh iomradh. Na nithean a rinn Dia air ar son. Na nithean mòra, 's iad aithrisean gu rèidh. Dol a-mach à co-chomann an t-Slànaigheir a dh'ionnsaigh a chuideachd agus innse na nithean mòra a rinn e air do shon. 'S dòcha gun tug e rian nad bheatha. Nithean a tha cho nàdarrach, cuir nithean nàdarrach nan àite, 's nad dhachaigh, 's gun cheartaich e do dhàimh eadar thu fhèin agus do chompanach, no d' athair, no do mhàthair, agus gu bheil tròcair mòr ann an sin, gum bi sùil aig an dachaigh riut ann an rian agus ann an dòigh cheart. Tha tòrr buaidh ann an cois an t-soisgeil, ach tha e ag ràdh, cuimsich gu sònraichte air an nì a th' ann an seo, gun rinn e tròcair ort, gun ràinig e sìos dhan an t-sloc uamhainn, dhan a' chlàbar chriadha tiugh, gun ràinig e fhèin sìos, gun ràinig e sìos air dòigh agus gun robh aigesan ri èigheach ann an òrain anam, mo Dhia, mo Dhia, ciamar a thrèig thu mi? Seo far an robh tròcair agus far a bheil tròcair fhathast ri faotainn. 'S fhiach dhut a bhith a' dèanamh iomradh air seo. 'S e seo a tha eaglais Dhè gu bhith a' dèanamh iomradh air gu sìorraidh. Air tròcair Dhè sìor-sheinnidh mi. Is nì mi orra sgeul o àl gu àl gu maireannach, air d' fhìrinn thig mo bheul. Agus às bith cò thu, às bith càit a bheil thu, às bith dè cho dorch agus tha do shuidheachadh, air an latha-sa gum bi thu a' glaodhaich suas ri Dia, agus gum bi thu a' glaodhaich suas ga ionnsaigh airson tròcair. Tròcair air thoiseach air a h-uile nì eile, dh'fhaodadh tu bhith riochdachadh às a' bheatha a th' ann an seo. Às bith dè eile a dh'fhaodadh a bhith agad, thèid thu dhìth ma bhios tròcair uat. Ach ma bhios tròcair agad, 's math dhut agus 's beannaichte a bhios tu. Is mòr do thròcair dhòmhsa, a Dhè, thuirt aon eile, is fòs bho ifrinn shìos thug thusa saoir do m' anam bochd, is thog thu e a-nìos. Tha tròcair mòr, 's tha tròcair cumhachdach. Ruigidh a thròcair nan àngheal, 's cha tig crìoch air a thròcair gu sìorraidh. Mairidh tròcair Dhè gu bunaiteach 's gu sìorraidh. 'S gum bi an tròcair a th' ann an sin ruighinn ortsa agus ormsa air an latha an-diugh. Guidheamaid sin air ainm an Tighearna. Aon Triùin Naomh, a deònaich gràs gu bhith gad mholadh, thig, tha sinn a' guidhe, gar fiosrachadh agus gar cur saor, ach am bi sinne a' seinn air tròcair Dhè, gum bi thu a' cur òran nuadh nar beul, gad mholadh, gun cluinneadh mòran e, 's gum bi iad fo eagal, 's gun earbadh iad, a Dhia. Deònaich sin air sgàth do ghràis, 's maith dhuinn ar peacaidhean, ann an ainm agus air a sgàth. Amen. Co-dhùinidh sinn a-nis le bhith a' leughadh a' chum a sheinn às an 10mh Salm thar an fhichead, agus aig an 7mh rann. Psalm 30, verse 7. A Dhè, do cheil thu orm do ghnùis, chuir sin gu trioblaid mi. Dhia riut do ghlaodh is rinn Dia mo ghearain is mo chaoidh. Ciod e an tairbhe am buil-sa tà an dèidh mo chur san uaigh, am molar thusa leis an ùir an toir air d' fhìrinn shluaigh? Èist rium a-nis, a Dhè nan dùl, dèan tròcair orm as gàs, is bidh-sa, a Dhè, dar cuidich leam, nuair a thàrlas dhomh bhith an sàs. Seinnidh sinn bhon an naoidheamh rann, Ciod e an tairbhe am buil-sa tà an dèidh mo chur san uaigh. Bidh an t-seirbheis fheasgair às an fheasgar, bidh aig an uair àbhaisteach an seo às a' Bheurla. Agus a choinneamh bhios an aithic aig an uair àbhaisteach às an eaglais. A-nis gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.